Assalamu alaikum dambe fem tenkandano xanna no raxa kuñu raxa xanta aga émission ke be to ngeni lenki duna aga mare me kebe ga kinna ga ko tasu kengeni malle touré ado wari CPK modi kunyali khadi nali ga masalangen kina gai e arjo dambe FM kama wala ona yampe munda ga magati retard nga ore retard ngutu fonne bo yampe munda ga magati kenga wala ogre invité nu benu kita o taka lelene diga me masalangen ngondi iwo maga onari micro passia besuni me présenter serebe geni serebe anandu ko son konda aro son kakamukano. Assalamu alaikum monsieur Touré. Wa alaikum assalam. Kadunko. Alaikum assalam torantanga jambani e wala ndu présenter ne dambe fem e tenkanda no nga itronga kanen ke wakati ana kundunya khara kha dome Alhaji Lalia Touré namu Gambi debege watni Keneba Kantora yo dambe FM kebega Gambia yo nyana apresta ngono ngani sallahu Allah kitai ori dambe FM ga France Paris yo oda live ngita kenya linki odo trinkana nan chwa me kuini na utu geli Gambia na lawra Gambia silanga na lawra France dunaton ko kunati o gadi wakati mutu ango trinkana ki wakati ya ado benu garna trinka WhatsApp nunkama o kuini nga kataka sui wala kenya sallahu. Ok kendange halle oro kinye bogos njai koma ga menwa akentu deja ay reconteni donc monsieur Badjili. Salam alaikum monsieur Touré. Ando ami. Alhamdulillah. Kadun ko mo. Mashallah. Wa so ngalla mo ngantringana. Aywa kunyi ndebe ga makatiya. Allah tigande ndangi falle ado uga sallini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ado sara non tigande ndangi falle ado kharam goni oy sonin gram manchu kunyini oy sonin gram manchu khantana oytini Allah ganna khairnya sonin gelle mendanga gunnendo kani igano qusu Allah ganna wosenya asukuf montenda asutrongandi oy khatigana khadi ona khamama dambe FM monsieur Touré ando demba Yaya Gakou CPK modi aywa ado khagade invité be ke fingere monsieur Touré o khasu tigana yo khasu mamana wala nyaga na khadi o gadi jop jom o ganna nyama jom do khairi kamma inshallah sunin gelle menchu iga munnafa kita diga mukuya inshallah kendange alona kinyo waringa demba jom dima ma Allah hakimera demba jimera gawmaka yo ore yakani invité nyai odi suga masala nga dome lenki dambe FM demba bismillah. Yo monsieur Touré war khasusuku ni soni ngega no kusu soni ganka mukaga no kusu asutrongandi lo bango ba gunne katkani kha khere ta ko maka jongo khaso bawani gunne lengo khoro oro jongu nyato ko puro nalina gunne akani ku sigenki wallahi donc o soni gonku ni soni ganka mukano besuga no be lo bango ba o yoro no khusum palle bawno lemne nyaaw nya lemne na wara khusum palle pour wax sena kille ko nga xana dore sagume donc oso o nyaxali xati xirindi ndengere pour so ni ka hundunde malenki dunan ko nge kenno kuda so way nyanke to yan demba njamu nyen jimera donc agu tweeti demba so ni ke gebegin tutundu nyangam te demba so ni ngant famini bawni ke tabatun kam réseaux sociaux ke kam no ko so ni safan demba so ni kya men to ko nyimen demba njamu nyen jimera njodi xirinde nga nyaxalti xirinde ngoy so ni goncu ko ni lolo bango assalamu alaikum
kani dambe fm ten kanda no nda sima kali fame kita diga mundi ko be no geri ri du présenter kali besu dagrande e girre rentu donc o wani ro o masala ngel no gondi ona toujours ona yampe munda gas ko mante maga voilà o graga krike be lenki pour ko na kala masala ken sonin ka ko killi kama sonin kala lenki wa masala nga kenya kama oro masala ngebe geri kenni sonin kara wakati bo ga di kundu aro monsieur rongo bo sonin kara quoi o wa masala nga ken kama kendangi halle aga khiri manan kenya sonin ko ganninga ogenyo mo kebe lenki kota ke awa aro sonin ko aro trandinde nya quoi bon on te toga na tikarabe keta on ta toga rim tikarabe keta voilà gemembela konta no on ati gemembela ko keta gemembela konta soni kara sasa keli ganni ame no ngame lenki kota ke akoto kama soni kara mais c'est touré ankendi meni ale halakta kendi gemembela ko be ga soni kara lenki meni andi kengriti ora nga kam ko lisa ana kundunya ngone touré angara ko mo be ana kundunya yo kaga do xireran kunne kempit nanti xara tuano nya xireran kunne kempit nanti o ko ana hikatu na ko to soron cu kinyen do kinyeran kunne o ko jare ado tuwa kumpake ado gara simma mo be o kana digame ko ado soron ci mo nganya bane hakle mo ko nyani kawta xireran kunne o ko ma ko ro digame su konno soron na hankita di ngulli tayam yo agana ne ganya contraire ngam mo kon tananga kam ma ko raga tay digame mo ko nyani ado soron ngan kanun tabana inshallah ngi hay gambia ngi gambia choni ngi kana hay murtani senegali mali i wanya na bakame wure honne una mere ga tiken kay honne digame go digambure ni khakun kanundi ka ku gambia daga ntenyeni yo geli kumpinda mbugo nakite trinkan no ko ni kana hamu nanti gambin kenya hadiga no katakay yo ku kan nendi keni digambure ni makay ndenyeni yo naku avertissement wara kane adam be ku warni serengi ta digame no ko ne ka ku ngama serengi tasu yo wara utu awa golle ke ono to akunja barano gonni torante angara ke betrinde ana kundunyai so ninga ne buku suambana so ninga kanu kusuambana so ninga lemu kusuambana ke be ga kara ayno kara ke be ga jamande ayno jamanendi o subire ayno kondi o sura ganni ngariya ganni nun tabana o mati kami shi na halle ke de khaketa ho da honne wari halle aro lenke janar soke o difference gabe ngai yo so ningo ngai brene mo be ganninga yo aro lenki o kanu kuno kondo de bukuno kondo ga bre mo be hakenne yani aso kentu nanti difference gabe wai yo alla kana o to akonkini hakibe lenki mo ga diga mo ken kamma yo ka asuke ngatu nanti ganne bre mo ke o ga jangina do kenya pour ona nyille katay oranta kitana 100% ka ona wa wati nyana 100% wana sar nungo trompana ma wala lenki janar so ke go trompana aga mu ngudin do ganne bre mo ke ganne bre mo ke har ko ser sugana isha ngana biretai ambire mo ngasiro nan ko to sasa kallenga bo sasa kalle ke khashi ke gabe no maka o trisuru ngo maka o wira suru ngo maka ka eske o labinga asire nyawo sike o bire mo ko ncire nyene ba o menu gana du trindi eske o ke bire mo ko o yaare mo bugo ganni ko ngaba yo donc bogo shinjai ngani ga mem pasina nga mda puanu ko diga mu ngar nyaku bu kamma ngesi mama ka mo gere o kona kada ngen voilà bogo senjai toujours awo maka ko magir ko nakala ngam gobe bogo senjai soni kala lenki gemembla ko ngona ka mo siri ako ganninga o genyi mo gobe on ta kundunga ko lenki man sababu litukunga yo monsieur Touré comme hadamre mesuga yi ani yitten kutu anjigen campagne way ser suga ga yi angana ni diga mo nan tuwa ko campagne kongo yo o yalla nyago noga kebe kongo yere aganna nyango danga tuwa khuni beni alla gi arso konoy ami sonin ko khaga munna fankitiya wallahi wala wa comme monsieur Touré ngere ko mo be o diga menga o ga diga munu onti diga munu tuwa ko kamma parce que gana yido tuwa ko nyai tuwa no sonin kara lenki kunyan khawta khuni o place nga igarni diga mu iga foko ngo sonin gonda mais oriye ngere kenniata kenni ona mede mata hakile parce que hadem remesu anga société sunogo annan kawam participation nya de berni participation be feti nabure bane kininde participation be gaade ko na ngakle njakka nya bagandi an ka simmela mane be angere kita anga kapa société maka ilaga munne fenetei haraga nya diga mu filia voilà donc comme nali kati entrininde entrininde ke ngega fi bane be ko ngano ngo kenni igati ni gannindo sasa onto bana
ken digame ngemu dunge tay soninkara nen kay manne ni ngati mu dunge tay parce que ganninkoku angana ifunyon kuti aga diki mo gobe angana sasa seren khafunyon kuti adike kundunyai ken to ngoy angana ganninke nga soninke angana jogi frege be ga bakka sasa soninke kempere bane ambakka anger mugo kuga khanne ki kongolen ko gatini soninke khanne nyana ga kongo gatini nti gatini nti odu wutu suro amaka kun qaru wutu suro amaka yebo khambane ke be gani kongini ganni ken khambane an kongini lenki ngebe ga diga mun lenki nga gajaga soninke gongo ngam makani gajaga ganni ngongani ke soninke kongo mtinya na lenki nga gajaga soninke gongo ganci ne gambia soninke nya kongo donc kendi tu ndoy nanti ganni ko ado sasa soro différence ndonaka fi bane be différence ngonaka nga mogri a développer katkane mere kitunyani igante bana jikundi mo ni nyandi igante bana me kunge fini tuwa hunyano mere ne tuwa hunyai jikunde ne tuwa hunyai ganni ngonga ni mere mo gobe igani jikunde de berni killebe kama ado kugo ogor dumara mo gobe ogor du jikundi mo gobe ado ga berni mo gobe ogoro mon khakharangu ni mere kitebe kama ado ganni ngon khallu kunyambo mewre parce que duna aga telle a évolué ne duna tuwa ay ke finay hada muru munyaaxo ngo talla nguñini duna talla ñana debe baane ganni duna xore ñani xalenki duna suru meñu xubu baane anko tubabu ni ndo sinwa ni ndo suraqundo ato ngad soningo o subirene xubu baane ke anko c'est pour ça que lenki duna ngana daga hari gana yille am duna ñille comme igatini le développement duna en développer mais hade mere men khajiku anani miamaka o gammeli ganni merekite ado ganni njikundi mo ganci harsa ganni ngonga birene mo be gani birene mo be birene kem mo way donc odo la da nyawara odo kille ngara odo kharangundi mo ni ngara gel jikundo merekile o daga wande khalle nyawtu bawo odo sorotane ni nyakami lenki sorobe ni ge photo ku donc dina nyi medaga maga diga monu kenga farenga tini man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum hada mere me angana du ya khasrosu anke fini kunjuro way donc man ni no kitelenki mo gora développer katkane inshallah demba ji me na ma daga diga me na ma daga monopoliser c'est important nga couper no kono bo awa haklen ci sire kindi suronga siri demba ani meni kapam monsieur Bathily ligamen kuñinde ndang fale Allah mero taga fofo ko fete keno an foasiron drom ko xari taga ami ñorondi o kulen gotu mo gon drom ko ñorondi orante bak so xira drom mo ñoro Allah nokko haram ram to ko ñorondi kenn ci fana be ngakina dunanu gol ñankanya gollu nanga ba golle suga e serana patantan nan tike har mo lompara kunda durum pata kuna mo lompata so xanti kunda tifi kuna soko be sunati yi kapalle mangan meni fambane alegarni miyon tondenya miyon tondem palle to ngenya no bani suma angan kapalle mon jopini Allah guru taga norti duna ber suga e ar killa kina ngam patan bakete Allah aga kuyuku taxandini amu besu gangu nanco bindi adi taxandi tatun ka xunya nikin xay taxandunge taxa ko maaw sere suntuna nga timme ike Allah timmanten sere be gal lingi danga kibewtuna kinan an kapalle mangana wurama am maxan con membo ndagam patana xenxene dunge bawnan ke makini ke andi kini angana bara yille ko ko tamisu fo kape an to ko talambal an wotini watti gebe welenki arante jaren jarika yimman bindirante jaran o yimmangati jaran ko bari jaran angana watti ke tirani man hasida ko bure suuxey bure ayan fayindu bure jaran fayindu bure ana hasida ko jara hasida ko ngaran condombe ago funga sembe anda saqa aranta bakkan serenna kunya cross immakan kita katkani mogri fiñu ko tallanga sani sokondi udo soni gontuna famun tok keta ke fino yimmini tuwa on tierde angani tirni duna tuwa mbele fana ngitna nda demba sabubu nanya serinya ni nganga surun chure nti kamma haram na nakaninya Allah ntunga aga kam seregi nyawunya Allah tebulu ko ragan angana kawan qore ampay tren nyeke kamma Allah ti nyeke bambu Allah no tangu yimmi hakat kani mogre fo gebe wasa
kiani harisa marintin kanda no wakati kinten dambe FM wa toujours wakati meseturenga wala meseture ko mogri ko mobe gemembela ko ariti meni sababu bani ariti meni sababu isoni kra lenki man sababu nchigi gemembela ko ngeriti ay soni kra lenki aga be nyani yo ga ta sir suda warti kille go ay aro banen kallenta bana kay suda garni gemen ko bani ay giran ko dabana ka gir ari be kesuni bani angana hay ko ngara ko mo be tana ke ndiga mo ni o ku gambia o ga mo be maraga murtani maraga mali maraga senegal khaya na non cui honna ni bakame ureta yebo kinni mani ya ganninga wala ti ganninga ma ganninga re ko ganni ke ko kara yoro garni monsieur touré ngonem nyaga mangol ngana taw ganninga ke kambira no kondi nkilunga kendi igu tamiru karago tambile igo kasuna ka kitro no kolla bane kanu ko kasuna ka tenyanki gribenda bana suma ko ni gribe ka kuyeri kasuna yige kasuna gri ya garun jaman nam pungu kenga ibambene me halle puri ga katno logoma bane kitana iga yigene bega ma hogu ina larga kenya kamma ibireken kanne kamma kagume kempakati huwa maga hontam maga alhamdulillah anta tuini parce que bre mo ke andi make arame suri kenya kamma kabire kenya kamma kabire natir nya kamma yuluma nta kuntande parce que yuluma ngana gaboni aga ke surtini ganni nga ka be sokono kaji kenna kenya nanti kenya na ka kine ka sukutana yerdo tariya galle naka irima ni menia andi ti irima ngana irima ni menia hinne nyen irima voilà donc keta kenya nda ke surti yo sasa lenki yeluma ngabo yeluma ten ka tusuru anangirna kan Allah ka do kan kama anangirna njuku kama anan po ho ayilana parce que anga tamari do homba tengata anyi meralle ke aga bangi banangirna kenya kama olenki ona tunanti hike a joppe no nyai bire moko ke yeluma binanda sancho maka hanane parce que anga kibe kitana amma sakayi nanti kella wa mbirandini anyelu mede yogo batenga ada mberanta mbirandini hagra ngir nan kale kama anke nangu ke yande yeluma anta ko batenga anta hokitane humbe garawai amute murana ada alla vincha jadambire mo gon chancha maga ada am fami mbire mo gon chancha maga mo gari kinyai ken chancha maga ga beni konui ngebe me ka taunu o ko ga terrake yo problème ke 80% agro khaya parce que ngara ke yeluma be ko no idurum pemene yeluma no ko no gondi o ko ganda trandinde nyam ko yogodi bo ngatu ngasi 84 jamane ke likenya yaron ko 84 sasa na ndata gabe otu gambia anga ara ke mpati anyan kana ampa ba kompe no gondi anangol senga la nonye se suma kata hanani wol se ken tangu ini ampa ba tunanu amma ndo amma tunanu isuga matte wenu ngani nano ko ngari man nano gondi ambila hoda bat hanani anga ho khallenki nay anna kinay bega makita anati takkan tamma ana du anda pour tariye mi ga hoktana kem pakati ketanke anna giri gali yakite kana anna daga kompe nda mbaga sunuku yo ora ke ngari o habanu ora ke ngaru gida goronga ibre mo kinya kundunya yo khallenki alhamdulillah ngana diga mo godi yo gona si manna di kay o gona daga lenki anna daga yanka anya ken kompe la direct wol senu ku shiki soro shiki ntatna di humbe wol senu ku shiki no gondi kumpa nga kam man no gondi anken no kunna me xanu kam ko yo nyaka ngole be nga konno ganni nga bane ko tiani lengi anya karago tummi cienga buin dore selinga ngada nyanya dore timilinga ngarni so mbinta karabane ke kanda ta wana orna me xanu men ran cigi lenki xoma ñu megru kandiga mundi nga ne gili woli sunu sikki woli sunu nakati kunna daga yanka mayon kompendi ganni nga yiyan kana minna barake nya konda ta ganni nga kagume anyangi dai ketaw anyampa bayo ki kanchu kirche ida kana kunya kiti anda kana ku bolsin ku sungu ni kenya jondi har ken ka gani shuro nka khiliya aga men jangu do ahin jalle mu ani giri inar ci kenyi nge meke ke ken piti ki lat late bru yo ka ngara ke janar so be ku ngai kenya no woni sasa ngana ki nyang ngatal ya kama nyongo be no yo donc problème ko so anda da bar na kenya ko ndiga meke jungaru ngam o suna kenya no wondi donc à partir ngara ken da barketa gila gane ka ke jigi ja kayndo hoy ngano ngam para hulla kenya ngoni kundu parce que kumpa nyanga bo buru awa inta kata sa kamye keta yo surtout la gol nyangu to ngalla ngara ko ngam ko be ka ne ka ganta toucher bani ko me nyama ko la bani a ho sire ngani jorendi dore bo sa ginebe ga jorende a humbe ga kamirandi ça c'est clair voilà gelagane bani ga kamera su ana tuta mo ka e hoy nokondi ngem toujours ntel la kara nyaga me ke be nganya ko no ganni ngal lenki nyaga me ke na taw
kama manu soro ta kasoro ta magani gu ngasu angana woro ni soro kraginari ge masoro sikinari ge ranga soro ku kragido soro ku nyeri isu ge no koyo godi angana nya ma serenga kem pakati ama magana ko manu so bampo dude yo galengi angana yanka angana nya ma serenga lengi anda golle lu ngonda kitende igira nganu ko sudi ne ga ngara way ci ga gara nga de ben ku tenni kasu nu nga maka yo bono ke aga be nyene ka gara ko mo be ngira gani gella ga joppe karanko nga otrano nda sembe nginia parce que o yandi warame anyanda nya kenya ada ngida kena ko nya ke anyanda differential lina kan yo ganni ko mani kenda barni yo kenyen ta sallahu nadiga même pas boko jaya boko senjay comme gidegre kebe ko sasa oui est-ce que kella wa so gambere rulo ndanga kinnaga comme agetiti sasa ganni soninko aro sasa parce que ganni ngako magel ko mo sonin tarana ngana daga sasa yo kandi aro kubu nugo daga Kenya wolizi nga hota na bagandi kandira ndingiranye mais sasa kallu sere suga yi angada fonji momo xobe anko hadamare menji me ado serenga angana nyara gana ngaro no kuso alla ya topuni mbagandine yi anna ira mum bagande khalanti asime mbakama parce que serenga du doko ko sonno na gol na yo kem fabriquer celle ken simme kay simme way serenga du doko ko sonno do celle dungo na diga mu na plan de beri aga igari na bagandi mo xobe kesunu simme nyay yebo voilà asimme ke simme fram preñani kellanti nyana sababu ngeda o gañana memu kimbala ko ngari nonaka xom dembagare ko mo xobe agana kengnya sababu ngusu ça veut dire hasida ko nyallo aka njimme maka hasida ko makawrono soron naka soro kubeni khageni saxe bane khageni fab bane har serbeni ga deb bane noko khama xaw me hasida khunu serbeni ga kabane sumbu bane khakuma xaw me hasida khunu sakati saxe fabe oganari yimme deja kun sonin gonye angati soninge ngurene manne silami est-ce que silamin ji kunnan qawnyana hasida kunye ay est-ce que silamin ji kunnan qawnyana ndin qallelli nya futeni nya tampieni doroy nyani gannin ko ngonya de berni kenke fini imere kiten no gonye kenke fini jikku no gonyai jikku be gatengene katti ona medoro ngegri ka kunyai khandindanga anni kunyi har nan jire yillandi anjire yille anjire mi yille keta alhamdulillah mais ando yokube ni gari anna dagi iyankandi kagume nanti a ngagi lire anyandu windanga tinandaga njire yille nyongi jahante nyani alhamdulillah yokube ni ndigari fay yo ketange alanya keta foya no fontano foga ni gantano ko nyimeski kagume kenan qaw butanga ay agana ni foga no nyimme khadi kagume ke eski an qaw sono yimme kenju fati kagume qibare parce que alla kenne do arsaxan qiba arsaxen ki leñan kenga ken kara yimme ogona fay wacha ngela tini gannin gondan ke merekite ken na me hayba parce que yogo itelle wacha do fomeri yogo daga adu fofomeri donc yogo da gebe nyalli kebe da gebe ngeri soni ngela itini wacha kebe da gebe ngeri kenyana duaremme kebe da gebe ngeri kenyana berkindiremme mais kebe kha adu fogameri fonniya na woli se kenoko ala nyana berkin kenya nan kota su duawu ni kenya nan kota su mais alla yana arsokon takandini mo be gallingada mais soni ngo esko ya xenga kenga ay o fate la faya nanti kagumela du to qimam paba gana nyata lombureke kati fulane remengari ni re ang igxone lemengari ni an xone wallangida ado woli su silali woli su siki angendo fofo meri mais kenju kito do manne parce que hade mere me ngana daga arsaxe muru daga nari ona ken to wada nga sutura nyai ona to wada nga gundo o ma xawa haybana donc an xo me ando maño nganari katikina maño nganaro kine na ko mpenga kotabe ole anan daga kinyen kompo nati no onda ka adini ka gumi nyabanga fina na wuru fana nyano est-ce que la nyana donc ngeda nga kemre kite ado kenjiku kempeti mere kite sire memu kimbala ko bega ngero ni simme ma memu kumbala ko bega ona khanga lenki gannin ko ngari memu gu lenki okuga memu gu gannin ko ndi memu gu jikku siru sikiya kama kenni meni do men kenni ikundungeti silama gu tongunyane idunge khadi nanti sumpunu tongunya
i dungay khadi nanti o kappe ke gare kappe fe Allah yando kofu qur'ane gere ayu beniriti ikunga hari malgré igere daga moysinga igere tuwakhula manu beni kita imu daga université imu daga makka imu daga medina imu daga arfa mais ikun tuwakhula manuku ibirei kama kunni sondo mon no nyai igana daga moysinga igere tuwakhu kebe kita ido tuwakhu keri men xey soro ku beni kha iga ifalle i khantin ne khitwa ki kawante nyane ganningo ikunyi brene kya kamma ilani kawana serenga nanti andaga tuwa muru alli inti kawana nga tantuwa ko ke me ikawana nga kutu munyini nonga parce que dulle ngono daqo ngono feto ngono nga merekite ngono nga kotunde ngono golle ngono alanyani mando tuwa kontrini me kubeni sogeri ko kunni merekitu nyai ando kumbane geri kungose ganningo nyi brene kundu nyai ikumemu kenyi sakko kwa kama oku khalengi o memuke asaka manne kama demba kana daga muru nge daga muru demba gara kita demba adiga mu nyallege ne kake no nge ganari foganti nge maka ndiga mu kuntrege ne wal kebe ga kake no foganti maka diga mu ntrege ne mandi sigi demba diga mu ngare gene parce que demba diga mu legene manne parce que demba nkato fakka demba nkato murtindini demba nkato motolitini lomnu nga sedde ayanka to oton ko na gare fo laqe demba ni nyaxamale ni nga sagar rina sagati ga jakini demba yani manjangu ngo bonga maka demba yani debenju khana nyani demba ni debenju sumpu nyani demba khonnente mais khonnene miskina mbane c'est pourquoi me mu kimbala ko ngona c'est normal kebe anda ga saxe fabe iri sigi ken kamma ken miskina nyayti kendanga lengi kiye itada nga nyane duare me nyane berkintreme ay gati ni kebe da duare me nyana berkintreme kenyan chokono kake ayan chuanga ayan fofo de berni ayan duangi madanga ayan duangi fabada ayan serahanyi me bagan fornu be geni kinai demba kebe khaka wande ngay nanti amentei demba am sere doro kake no demba no khunte nyane debe ke serenchu demba adisima inabure ke ayan de fofo taga inabure ke an fofo surondini me nabure hadamare mendan trono khaburan no me hadamare mendo itwa ko ngakka hadamare mendo iduro ngakka hadamere no mindo bereke nga sakka do duwa nga sakka so ni gondi kenya ko nanti bereke ay remmentuntini mal janna fo la kanda wu nyankane nati wacci ke ndan kan kempanni real dangi ganninko bereke nyani gani fankena murunde bereke be do droy nga do me ado xanne xanuye sumbu igati bane nyani fillo fe o ko xalenki sumbu no ma gare nyai parce que an jumballe manga ne xeytu fontu ma est ce que ni sumbu nyai aka sumpunga a fondemani ku filli ay mawaddatan wa rahma khanuye ado hinne kuntu mago o fay brene manne kamalenki o brene khonna ko nyaka malageti ona lato bakki fini beni lenki anna daga kanno wan kunya nyinnonga allati wala tabakhadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana khama me khoni khama falle koy me khasuna nya alla komo ari banini mais est ce que lengi o kani ko akhibani ni nyanoy ange foga ma khasro ngam la fonta ma foga dem ma khasro foga dem ma sere tumulla mais ken chababu nyamini ya ari koma ni megel ko mobe ari kunu min imina gane hoga kebe mulla sroma akite kanno ko akite sarano nyay boba akite kanno ko bani asuni jikunde nyama khasunu marande nyama kha mais fonta sarano karanga ken sarano foya parce que usaz touré ngere ko mo be fanake ati ike mekie iri kengori komandanya ko ngana rigi takandini mo be lengi ke khada ga yille isa ge ko sasa soro mo kebe ge nyiki tengiri wara I khasa ge sasa magate le gatini surtout oku gundun koku o yanga ba uga filinkene donc sasa otini manne sarano nyam di golle mbono ndi yando khonna khuliti parce que anga mu ku gatini fofo agobo alamani nyanyi so ni ngongati ni gati ni fange mullo ayani ngame londi bone be ga o ma khaylenki sasa kundu agrigel falle ay kamodi me mukimbala ko be go ma sasa kundu agrigel falle ay an amullu nenu no magari ni gago bono o ku kiye parce que manni khonna khu anti kinjigam tiarene khanuye anti kinjigam tiarene khonna ko amullu linia
bana ko amul mbuli linia mais est ce que anken ci medi gelli halle khonna ko nyedi kinga khonna ko nyei gelli faren ki sallallahu alaihi wasallam may mesumpu mais man ni khonna ko ngai mais man ni ganinga o kitunge me kitundi o ganyi me famu o ganyi me digan kanu lagana kendo saso ganta bana o ganta kunki fo bogo de kenje bobu ngetu wa ko dependanga sasa fofo ma sababu fini filli bane fina tuambala ko lenkire me ante kharangetu lenkire me na bure nyatu lenki sara ante tuanatu lenki sara ne na burgume nyatu angen dinge na nya saxe fa be lenki magana nyi ndanaka ngebe ga kinni may kota su biye nyana ma khayr to nyana ma khay considération nan ko tanke pourtant usubaga jalabane gyando abunu nge jalandan ken jalabane kyan est-ce que ande fam donc problème bego kam may lenki tuambalaxu ado filandi ngene kebe kenni nabure agro haqilu ngirindi ke nabure be gado haqilu ngirindi aya fagnya sababu lenki sonin kan lemme asugadi giji mengutu kammu bane sugati imentei nabure kebe wurutu kammu lenki na tuwa hunto ko du falle ken nabure afagnya sababu lenga gade nyoko ma kay janu ngago katta serebe di funen serebe gan kawa fanke nanga hinne nan ka angari kenya fay sikile ngagi ahi ngaga haybana damanne parce que fo inge maka fon dange maka lengan nani debe kabane no kebe ga nabure ngutu garo no nafaka anani khokone nyande gide khoro nga kama me ayan to khoni kagume aya diga mun na legene aganati serebe da ngannan kempe no ban kempe no nyai aganati serebe da nga di golle be anna maka de beranti kenya de berina ngana de ber kebe ganan kita kenna kenya me anke mbe gana gida walla akhoko ne nyana nga saxi fabe wala na hinna ngati sumpuki me kapemba na hinna ngati kenga adu khanu ye adu sarara bane ki gar khasara na kembane fay no ante fay ni kenga kota be angana tungu ngadanga nan adi nabure ke ang tungu ngadanga su ayti nan danga ngar woranga diga monu kundo an koto parce que anda nyakenda lo mo xarkita xaga igana xaga ma xarkita antu murtini ke kam est ce que kenga sumpungono o taxandini wajibi nyani parce que birene na bure mbire nyay on birene ti tuwa xumbire ki a fa sonu ngonga malenga go kam go katta tuwa mbalaxu ngewo ange ngo certaina o xaranga na fay geji oro mukube ni sugoro igi même pas na geji 18 ans moins de 25 ans kumpai tuwaxu muri wakati nyai kumpai école ndaga wakati nyai kumpai igan xaw taxunu i maxaw fanqene sarano ñimmen xawtini ina kunde ma ina xara parce que gana xara igana fotu o suna bogu sanko melenki sarano ñimmente li kangon xobo nandaga ina daga tambongutu naro remme nga nanti fure ngutu nandaga parce que kati fulade remme jofe anken detu mankel le menna jofe maxa kempai xom dembaga ko ngobe ken hasida ko nyai hasida ko angana girdo kenya batta agara nyimme mpaga gunne solunga man no hombo ko su nyexenya agange ngancu fana wallahi ça c'est sûr wallahi kianta bacili son contrôle ngandi demba meni anken ni meni conseil kita kati sonin kalemu nga sonin karay comme man se bacili ngiri ko mo bagir ko be no expliquer ko meni conseil na maga meni hakli lana nga oyile ne kam ko kati e ko conseil we me se bacili ngiri ko on mo se bacili ntiga sri question se touré parce que selengen nanti se fait un côté en chobo nyanti ngana xaru ni kampon kat diga mi har kalima bani abaka haklenya an kotoka wallahi yo amutu dar dole ngin ko singana ndo kan kotenya iran tax ba nono parce que daru digamu kan digamu nyani itoko kanya inte bakka sasa kake digamu italo wanda katana ha digamu na roku kanyi ken ngorant me famu ngedi kan digamu tu ndina ken nan kan digamu tan nir sinke ka ma me famu yenti kempalle deben diga men taxa debguma ko kamma deben diga mun taxa deben coron kamma deben diga mun ne fanka nyamaxa jomurantri ni debe andori sonin konche feni ti jomu nyang ayam pos du sakenga sere angen ke bangana kentu antu mana parce que sonin kon ko diga mun ko haramre men ke bangana barken wonre mena o san ko yimenya
ko tawi go tongu nya trindi ite tongu duna sudre ndanya duna suda me tongu it kitan ka ko sentan ato ko sebi ke duna tutu yi fankenta be suda me tongu ka ko sey go yi serentutu it manena ka ko se ato ko sebi ke agri ke bonondi ike tongu be suga yangana grand simana ike tongu ina ke nyama kan kapale make gari ma ke ande tongu bonondi be suga ngana se fansi manga kebe kongo ke nyam tongu an kapale maga ke kebe kongo kempet tongu ke fini be ni gre so khraditi ke fini be negre memu kimbala ko liti bane sugaru kanno iga kebe kam mayana tongu iga kebe ko ngayana tongu kapalle nga kebe kam tongu fi gari nyang fi fona nga ko nganda fi landi fini duna en kasme i kanne debe tunkanyo akanna debe modinya debe modi akanne yakhrenya o may na ñam poma bawni yaxarin pitnan ko reña yaxarin pere ngebe ñan xa yaxarin xatkan yugo tolongonte ña yugo be ganti barankin ne kudo na bonon dinde beri yaxarun ciage wurnu kuñu wa idan do bitol do bannani ñabate yaxarin poge ben garante ñamula indigalin ko ngana ñamula kani lenki bono kani taxamere ni yugo ka daga sage mere ni yaxare ya kan kene ya mashallah kon dama walla bara yaxare almami antudu kon dungen antudu dinam madeni fini be gay khadi khasafi kam may munna fannanga ba buru nanti kanin no ko lenki be suni ya hen tonton renki tana nya dinante ren barkinte andor lenki ganni nyani barke nga aganyu golnya nga sasa barke ko bena jiba ganti be lenka lant barke ko bono parce que barke len ko bagi alla gre barke kebe ko bekke ngam or nyoy metwa ko barke nya o daga o torro na buri nya kam ibe na buri ngam halla am pa ko bonan ma ko bo xaranga na tampilo sino fil ngana digambe ko kan ko in wallan kalle sababu na nya na buru ngam angana nya miskina len ko gode gan tamma grand pab da ki ke furo nyantrana haram pab gana nya finginti anga gesu na mesiden ko e duwan tampetende ke de ga godol tingi kinni duwan kinyara ki ke furo al khalib angol lu kuntu bonno bawna kemene ke ya nya fininga khay kumma tarana ki do na buru gumeke ke nyan sersire wallahi angana bugo do yakari batelan gina man trin intandi na trindin intandi ku trindin intamre mo ko trindin inan dagre khenya trindin bore nya naga company ma fantange na gi batte ango to fantange ken gri batte ko bontia haramare me briyeke no sere njukku nyawtu anna marta jukku sere njukku nyawtu anna nyaada batte ken jukku me maka sere nabure mutu anga nyanda batte nabure angana ro sere batte nabure fi fona be gara batte ken rogo yenya akengutu nan tangi dinabure kebe gal dinga dan kenya ko nganda soni ko nyanti sere gana lo khiya ko no ko be gal dinga kamanda no nya fay anga ma fay ya ko be gri kina ngani bakam ma khaya o mani lengi ganni mani muse bacilin ko diga mun no ganni mani remme gana dal gunne i wakle na gri akhirali mpaw ni lemme ngori har gode ganta maka ngana wori nya khay mbak muse turendu ko ganna ngana kantelang anga khandullo khirsenya kompe muse bacilin ta haybe nyani aranya haybe no ko aranya na sutura bawno ganni men mi haybetu ando gode nday gana har gode ni wali sekeno imelni ken gode ina faamu ken gode an kin yakita ammuma kebe gira ngore am bus wali sen ku bangri kinia ron ta kan ta goro menaka sa ngana ni gunne kanga golnyang sinallo mu filli manna kunya nyaare kuran nandak angana ni har hammin ta goro sumbuke walla anta sa ku nandak gode gantam parce que angana ni gilla ngatal kara antitini mpatal sumbunya fayba i khayt no rem men khawrini o so o nyagal har fogant ma gayon kin kenara asellanti angana daga en manne dukanga na buru ando fogo mo jofe inande no butu ngurundo inande no korani angana simelo kembati nan to gunne ke foganta ma kallan telankal lere ken ser gebgebe kiterno annanya anya kan to do nga sino fil antal kate sububu nanya kitu mu nyake ngallantel katanya kanna ngana daga khabila nim payente man kite faganti ma iningo on na buri nyaake nyano suma khalen ko game fayente ogo mo kunya woro tampinia na to kenya go bre no ngorante telle khorna me mudara kini me seredo fomri ando fonte sagene angana kitio angana kal ko tabanga telani kite ke to koyra ne qati sugay miskina wunya kawe sugay na buri nyan anori khoroncha fe mira gelgel fi ngaye katga kawana parce que fofo gay gilla khay anakatu mondene agana kaw kitirandrone sa san chekete nyamba kima do ren kay nyam mondene lemne nyano xumbene xirse sarano onoro mutu ni mara mere moko sire gunnere ye bononte fe kha jari bi on ko renyan gunne jari be ngana kita kani mere moko bonno jatem pay wangana dangin makkante makka jombo angelina ya makkan jombo ngaga kam kha sububu ndangante jogode mananto
ibe gana makkan jombo nganga jore manantu ibe nda ka jombo kanna ka banko bonti nan tala nga foy fonno ngana kengori anne ko jombo jombo no furu nya khallu kha jogden haram rum mun kallenya sere gana re misara na marna na mere jukku sere kini khumna irne mere ngutuba khumna nyan kanan kan ngutuba marambeli la nyan kanan ke khale garun tinyani walla har marambeli ngana nya kanan ke kube ga da battinga ay toralo ni kam khaybe gana nyam maran tangana kanan ke kube suga golnya da batte be suy jom kita khornoru mu marambere mo sirinya korna khasida ko ngara korna digangebe ngara ganni dulle nya marandi lekki wacce fakke nya ngobo be suga do anda ngamente musse baccel ko digami gino gijin katero me jabinde sugay carte bancaire ni quoi ayumma khayamma mambiranda mimbirandi o kana fin loko nyakam kontelle est ce que ganni ku ben gani kani ko ti baani gir kani ngutu kotti est ce que kadu ngo kuranga nkiana khawtu handa dre na bo khawra suna yaw kondo mamu ser sunda mamu ku ser gebe lenki gundo iran taka mu kundin serebe ga saka ku fu ngallu lenki ganni ko do gundo ngo kara gundo gebe kenti nyemene gundo gebe o kani ngorno kerena hasida hu me kinyandinde garen citi meyi kani kerena lenkilen ko ga duna kebe deben sare sare ga jomu kitno ko bande benno nyangana ko inata kankara sorongo no ngi manyan ton kani kuno ko soronya ke ngine ser barnat sikil langat na rata ko nga kebe kam mawar ka ken kan nyakana rand ko on ko ngomi falle kani turon kanko alla ga no tangu yimi kat kan ay lawasan wona se digam ko gilloni ndesan no andi ka mulli ngeni demba yola ko ma agri ko mo monsieur Touré toujours wa ile ne katanga gadi sasa ko mi demba agri ko mo be gundu ko niran daga nyaw maga erjo so sunu kama ari kanu har kubenu gan kawana soron konchai na soron gara kille kubenu gan kawana sonin kara sigindi kunyi menu ka ha bononilano benu ga setero jo so sunu kama na gundon frasa kan gundon ndo yigodi ya ke gundo ho gadi wasko no erjo so sunu kama lengi meni saharen ken sare be akenga awaka yinga lindi gambano kuyu oda tabati kebe wara mona hulaki ke mun ona nyille katano nyakati parce que ganni nga ku gama nyadi meno gara ganni khirsu kutiga o gari bre mo kontiga hondi maga kay bre mo ko sirenga banna ko piti bre mo ko sirenga o be no ga rongo ko carte banque meno ko no ko mutula wona est ce que bre mo ko sirenya kunduba ay o bre mo ko masiro iya khalen nan siro ngara kebe ko musi bacili tarangin tege ngada ganni ko kutiga ne ngara kenu ko yo ka ko mi demba kada non ko parce que ganni nga angana ndo ke ngulse wara kun kompe kana gondi a garanti tanyane haybe enta halle kem pakati réseaux social nta hon tadi ko no haga tewe no ngani igara wari mo be atoko kumpani kundu nyai de ben kan kutte ko saka de ben kutte kenya nda golle ke gemunda wakati nga yo ka ngara ngayla ko no lengi jana so ke ngati nda kende bari nyille ke kada barni lengi angari ando honda bo pour exemple kendo hobe no garon kunne anko gone mancere andarte frontiere on kunne awa golni ron kunne kaso ngana kara aka shike so ayi su to atni ndaka kita arado dallen kinanga angata akure kita aga mo be yo kanda anko ne litera on kunne anya ga so ba so atele go nyala nga warni angata nya ga manda me ora me honne de ora katanke jamana ke alhamdulillah honta ko nanda ngani amma ho waranya rendi est-ce que kenna kam aro mbaraki misal boko iswa mbana annan kusa kura ita bani kebe ganyana ananya kana kumpa ke to wadi ala garni problème yartini bondo ke problème ame gabe frontière on ko parce que angada anko ne ke akiseta karanta ka gemme parce que agara sa ko ngol ne barsu antini milio ko ngama parce que amma suwari yo ga di fiti pengo ngala ho ko nga ko mi jall uga dalle min ko jamane ke no ndere keta atoko khanda ga khaga tele mo be ya ko tabe na to honti ma so nga sakay parce que ho ga ma ko tabe ko nga yo mbagara ken ko ganni ko mo nyada ngani o lengi ke kedi angana kenda bari amanya yo ngara ken ti ganni ko nyade yo ga lengi ke kedi nandaga wolse nguni kamera no gondi haro ku gambe ora tonge loke nga ya gare nga ero no gat ni nandaga komi jamanu ku ngati so ambana ona kollo ku subagane ni wara kuran kama na iram ku su konti en par an na kollo ku su konti ora ke ngara obe gana bari ora tonge nyara nga parce que kenda manu sara e keda kollo tammi ali tampile compile tankara ge cheni hoye donc ke ga lenga na kamera ni ko tabe ken différence voilà donc amaro ga ke nga interdi parce que wolin ki soro ken kollo ga tawunde sa kamera gu nyana ke portable ngi déjà asege jamanu site nu kama déjà duna so ga wara direct yo ora gani kinni hiyayi ona ke ngara yo ga ganin kale ke asutu ndege na ngana me bar lenki su am pay benia ko tan da ko diga men wonas ma dembani jinkille ke mando wara jinkille ke daga yenga orot nan tamanya o suwat nan tamanya ka hinu hillan cigi jinkille ko wa hinna tele bonge mero soron ka ke ngana ti go ke jinkille wara ke manya
awa kada la raga ron kunna nga anchalu ler ngana kinyana daga misire no gondi angalle mun charna anya ko ngara anamu ka okay parce que basa swanto nganki nga amoto pashiki aka nga kundu yo anga to karante mi hamu parce que hinu hiliani anki ngara kibe ore anta munda ken nalli ken no gondi kanki nga kibe no gondi ken kumpa nga kadi aw munda nalli ke jinkille so umpa kirgede ayo ko khawadi yagar munde ken ko anga yagar mul lenki machi nga kandi ba ambani sirena ka kan sirena ba kawayo no première question c'est ana kanja manit wala kenga tuita trende ke no mo na kenya maka jalma gambi ke ga senegali bo ken xabaru nga dalana honni aga kinye algeria wa no honni aga kinye europe wa no aga kinye america talano yo sasa mariage nu kulo yakukulu oni 30 ku condition kama ke ga ke terdai anke tatwa ga mo ko suino ngani anke tataga khasina be bikita no parce que ara mbandi kile wa kama ngane ko sala dalle nyagare mutu police dara ga ina ora tampile ci de kaso amma perdi ba nas bolo ko ngo ngari ran kunne kwa ho kama ran kunne sirenga dalle me mundu kara risque ngani parce que kara ko tunta mundu na gare mundu n'importe où no kunda ben fi il y a des précisions no famille ko inanga anna mundu ken no kondi naka to ke mo na bedi comme kille ke sanko na kama ko yo ka kille ke sanko ni mania bo trenka don ni hakato bo o asu yakini voilà so ngel lenki manisera na benadi so ngenga ba yakhi kanda ben ci hada do ga ma yakhi asu wo maka yo gelli yagare ki ngana nyasu lemme nga ke nga kaw nu ko ndabar ni honne gel lemme nga kaw nu ko ndabar su kismar na ndabar ni donc ku xbaru ke ko hay frontière laqi ngay ron ko ne ora halle wari o wakata kane donc ko hay blocage ndabar ni pour sembeke aganta khorno mo be Jean Paul II Christian ko xirse ide maternité le no ko ni re kenji na dalla plus de 20 ans nanti ko africain bu ko ba rew o katini nyana kammo igonya no sagonga comme o kubinu gari kundu ino trompa ono dina ke wara ono bire mo ke wara ono nya franchon bire mo ono dina nga ira Jean Paul II trinde ya ke pata na tora ono gonde Jean Paul II ti iga ke be ko nakana ngani kubenu hagari di shin kungari igari golle ran kunne kaba tampi karta ku sanko ni ara ku wara ku karanta ku dangani ara provocation nya da bari inora munyari idore munanya dome idore munanya le kolibani o matrasan comme le kolin kramonu ona diga mun ko ngani ini kharamu di kunga jikko burundo hoyu e kunyi menu hede khayre mun ngama kete su kun khare mun kitene o hay le mu ko ado kun khare mu haknya kiyen no lengi donc ambati ammati gana mu ka maîtrise nti ara kan khalle mutu ko ku me dat wam ndiga kan ngoro sakati ko remu wallahi yo anga tuketa sanko eke ngata no ko hay frontière gi keta o ko hay blocage ne barni anna hernya o gan tay le ganni ngasu o ma daga khumbanedi kumane kina ho bono ni anta ho siro ni image haram pari nyani kay image ke na hantay to ana gode ma ko no duna le keke ana ko yele nambe go hankanu ngaso ni gonta bana akuni mo ma yele param pari aja gonti anga na wari haram pari anga ta ngara kana ana kampi ara kana honne antru ne kampi na lata ngasiri haram pari ko anga munda naraga anga munda nan tinta taso anga tintere mo be taso ala tuna nga kundunya oduna ke hay kundunya ke duna haram pari hay ke pari haram pari hay ko tri haram pari hay ko killo haram pari hay iwamu ngundan dinanga iwamu ngundan callo watunga iwamu ngundan na anka ure menyaria iwamu amungundo ho dambe pourtant paydo kane ke batinga amma kita anta kita daga parce que wujina sugar sero ilanda kita yo angato kita oma kita yo oga conseil be kini serenga kinu kuyi kini o ko benu ga frontière ke ona blocage de bari kane maga se megita gelle halle ga mayille su bonona maga continuer kane yo ndaka kita hanani na kaw digamu ko wasalla ma sha Allah bacil almen kapadi gamu yo agadi kubeni go adi digamento ngunyako parce que angere wori remmenjiku ndi remmenjiku ngo bonosu wala remmemere ngo bonosu on remmendirni non sara no yatirni lenki oga birebe no ngo lenki bire nyani bire khoto nyani parce que comme agere kebe ko wacha ndike nyako fana kenti duna anyoma khay lenki khubu bana nyai o suga birena no comme khagadi émission ni me dokora lenki duna angatu o itini lenki duna nga bono lenki duna bono lenki duna bono duna feti duna mo bono duna ni mo ko nyai hada murumu ko ni igille kiyenga bakki mo ko ibugure xe ay xenni xoro xe hada murumu ko ni ga kam ay ga changer ne hada murumu ko ngili taxro ngadi ga tel taxro ko tenani on a gro jamanu on a dag wande jamanu mais normalement adamre me kharanga na nyagille anjamane angatel wande jamane kembe de fobre nangri nan daga fomuru kenni gelli duna si kenya adamre men to ni daga mais daga mo goto de yille
angana telle khadi ando man nen telle anga tu serenga na yitere ne wacha angana telle tere kille ando fini filli telle kunyampo su nabure yampo su kange yampo su jama lenki soni kara kunyandugu toy kenyan jigi wacha har memu kimbala ko ngoma khay serenga na gilli fa banka anga telle tere andal la da nga telle o kunne qlada nyay kempalle pour da lada nya fagrik France brandi lada nya de France sigindi ke France bi anga wala kundu c'est la culture i kungari lada ke bagandi no nguta France xenna krip ngamul na ke labonda nga nokobe parce que anga na fay wacha lada nga amanu ko lada man xanne nyay France xanne ke fa wachi gamul la i kunje mane ke nan développer idi oku nene idega Sénégal raga idi Mali laga ir Burkina raga ir Côte d'Ivoire raga ir Mauritanie raga ir Algérie raga ir Maroc raga wacha ifay ma presque 36 pays 36 pays ke kunju combiner francophonie no gonyay francophonie ça veut dire quoi jamane be français kanne nga se fene ga ko ngini ikumba gidi lada ke awti gidi véhicule nan daga jamanu laga tay no ku nene no xanne mbogo laqu o gar xannu be sugo mani o gan xaw brenete wala goro mum birandini tay iri ke mbogo laqu nga idegi xanne ngutu naro laqu na école kanin to ko danga nalli ken no ngadi ido coloniser odo indépendance ngutu har ken xaw ko indépendance ngutu odo indépendance ngutu kamo odo dukita igati no dukita mali nga le 22 septembre ganari mali mu mancuna bugi gare gene 4 avril ganari Sénégal fu gare gene Gambia khalle c'est la même chose Mauritanie c'est la même chose on man regene angregene fonga nanti ndi dukita angaregene andi dukita tikangille kille kenta konni angana ni dukita no dukita fina anyi mega njamane kenoko an kanne ke aga sefene an kanne aga kongini administration ni ngogona daga angana daga Gambia pourquoi anglais kanne nyaga sefene sare kati ya sefene anglais kanne nya angana daga lenki palais angana daga député ni noko angana daga nokusu angana anglais muko Gambia angendo khafu njumbana et pourtant Gambia fait anglais njamane Gambia ni malingondo soni ngondo fullu njamane nyai adu wolfoni angana daga Sénégal pourquoi lenki anchare kati agal alanti sare kati lant bak magan chefe français xanne donc français ni ku ifaga di xanne ke gago ku ya wonu tuganao au président ngana ni discours ngongo a fokk anako français xanne nyai agama ko français xanne dunay me ser sunta khiba ser suntu famuno agar kebe ko yimme mangan ko tubabu ni xanne déjà mpagar tubabu ni ndema nonga indépendance doma o ga rege susine son khafu rege nyai indépendance ngene kebe kenni indépendance économique angana dukita anjamane ressources naturelles ni kange be ga bakanjamane anyi me khalleni jama be ga bakanyi me khalleni gaz be ga bakanyi me khalleni pétrole be ga bakanyi me khalleni mais lenki angana de Sénégal pétrole igatini pétrole ngo Sénégal gaz ngo Sénégal do Mauritanie khanga Mauritanie do Sénégal 10% Kenya ni makay gaz ke no 90% jamane be gra exploiter aya khalleni France est-ce que okudo dukita kesu kito do manne parce que ogu dungé ono xannu ku yebe ni soxondi ono lada ke toxono nandegi kun xanne ngutu nambirano ko wajibi nyano nyani ko mo nyay makalle gangiri ko tabe hatte and fam donc remme ngana ni traîner andal lada ke be gatella yampo sanga nabure ke be gitanda garini normalement ku gana rire on xaw fankena ono lada ke wurgindi xom dambe fem ganyana mo be na radio kani nguni na telen kani nguni na ngimposere nanti xaga do ku jamanu laga o gara xaga xa nabure murun ta xanne o ga safani ta xanne o xagari xajamane no ko xayo xanne ngimposene maxaro munga no xallen xanu xare munga no la dan xanu ke nga xati keta o xalle ngana bangi xani yang xama ona xawtu o kulay France raga na to xanne soni gan xanne ngan ci fene aganya xanne wacca soni ngoncu gana jamambane soni gan xanne ci fene soni gan xanne xarene administration soni gan xanne nyani kan joni ngal le mengi la ngare France ayi on dirait ni parce que o toi ni men la da nyano donc filandi khadi o gari ni khadi o dina nyalli dina ke be o dagari
ayam pungo ga nabure ke be kitire mais o kunariero odoro munari andal le mengeri alle me andron de école française ay télé français qara bane fina anke ñi me problème no nga mu baga no alli andan ko ngatalla lo problème no i télé français qara i perdi anke ñi me déjà am perdalla de alla an khalle ngam perde gella jamane anyi meri sagata khadi andro mun khasara kun ngatalla mbono nan kotanga donc okuno dukite kammo dina ke be geni olanti dina ke lanti tele gatele mo be parce que lengi anna fa yoga golle mo mo be on salen ñi me mo lokundunga ate an fam donc oga tubabu ñi me menya nga xumul mo be lengi on tu soni nge menya nga xumul lokundu nabur la manu be ogi kita on kunya mulla nan ko to sumpu donc oga na ñi yillene odo man ñi yillene odo fo mu daga odo fo meri ogodo pesko do kebe daga kengen fosire ngor o kugo daga déjà lengando soni ngalle menga go mu kille angana diga madanga français xanne anan jabi ni angana diga soni ngan xanne anan jabi français xanne remme be anger sara tunga kelle mella na kelle mena sara tunga na khara khoro tunga sino ni lum mum baki na sare na khoro re sino mangi sian sino xanne nya safana la ke france sura quni français xanne arabin xanne safani alaqe angana daga soninke entreprise anu tunu ka mo soninke entreprise niki parce que soninke kebe ganya chef d'entreprise akenyi meketanke adanga ile akaj ike jofe tanka gam diga mu soninke nya har déjà ndu soninko nyime utagi ambosene atele sura kunyautu aytele turkuni ngutu aytele portugais ngutu parce que sura gani so ime soninke utu su ini soninke kanne ke ko ngodo manam gu ngana soninko kutu soninke nji kumanya soninke ndukunda sini woni mbay ini restaurant khore nguni angana nya keme restaurant na khore angana nya kholla wankana nan ko duna kholla wankano kusu intangut sini wanya ne kholla wankindana sini wanya ne sorana ke sunu man ne parce que kula da ke intumu lanchankia lada nya ni développement donc quoi fagodo to idina ke budis ni nya sini woni ku me ku idi misidu nya ni re i fanki misidu ku sigin to nya ni i sallimo ko ke ndu walla yalla mbeti mo ndi walla kharaga na ñew digante Allah mbeti mo me ku gëna reeru na so walla a xaw ku xari ses ni keñay o banna ko ne o dina ndo la dañay or kumpita oti na bure ñana sukane an na yille katkara nati ndo na bure ngebelli an xaga yille ne ando lada ke be daga ndamari ando dina be daga fo be gay an gen gatiri ni kam mo anga fosiron ken de be soro déjà ngari na mentalité changer angeri ke tampatina kati xama dunge ke kya fa yo dobu ku no ngega na nyinti ke dungene ke serenti ke nyani ke dobulli sanki bakme sumpuni ntaxandi xabila ni ntaxandi bane sudi fana ntaxame muko ke su sababu do ogodo lada yebe no dina ngara nandaga wanda xalle mutu wanda xalle kebe agodo raga gel ganni ga sangiti noy ado jamanu mu mollaga o ko ra famu xarsa nanti kuro nene ne oy fini safana ke sun problème ñay wallahi kani demba nam oran kunyoran kanta et toujours harsa oilene kammo ko monsieur Bastringa giri ko hobe no kokundo oilene katti me kammo o katana me kanu kammo parce que et sumpuki hata lambo no bonno daga na kaniya meni hakle na oilene kammo katti halle pour ko osura gagna do me soninkala un content di nchoto musse batili ndigam sere gana se fe di musu agana se fe ngara kuro ngena se fe jogo se bu kamaniti gana parce que se fe likenya li ko khore a khadian ko jerde barmante nyanga mam ko tanan kambuno an to haram re ma ko no onan nyil ka to falle anan koto ko yana buru ah bon an ko toure njallinde yan an to ngana gango debe nan to ko mino toure njallinde kakala yambaka parce que suite notre tour yalla de sallini a sembende sare on ñile falle anan koto ona fernya ona jomu ñaari tana deje ona fitnan kata ona melime ona tunan to menti meda kapé masdal ma ko fofo de beri mo gare me famu fitnan di kende berni fitna to ni fitana angre fitna su falle wori bonengay bonen ko ken nangilla serella bonen jobana anta nyemere xetu donc horonduni alla taxandu horona mer metalla horona dunge sersu alla gre kebe kinanga nantalla ndi kinanga ogana kefi bisu gan kaw no kube onan cigindino jama khirsullahi gabono
iga me bat mais jaman no be sunati mi xalle kenga jaman legar na sankinya gannyum ko ke fi kapeng siro i suñu dumini ga warena bani falle kem bani bi khasugu ra falle a khantu wosunte a khanu tuna nan ci khaga kane isar khora ko fe dore nyandi kini ku begri dorona kanan ka ke khakiniya mi khagri dorona yillanti kiyanya subu gannyum go ke fi ko dunge parce que kappe su dunge ngantano ko arante telle kappe su duma yang kandi ngantano ko arante telle ngetinke anken tanke angusu tanjembe ngawasu tinaburi anken jembe ke ba magani ke nyawtu anat fu be magani to ke mag nganati naburi ya ke magani jembe ke ba maga arantinda kha kusu kof mante to ngulay bani suda to ngum pete fuaga bangene batto bani an wakati nyawta ga dallana khayan fuaga legerini lenki soni nga ndiga mu soni ngam pini kuno nga aren ko diga mu no musse bateli rajon kani on kefi ona rajon kani ndebeli na tuwano liti na safana nturu liti na kawandano liti sugano ragano parce que haramere mangna bi kan kapalle mangro fosu no durokoto awrano ko mahatanga kanano ko mahatanga brondinano ko kati kaga kundo mene foyo go yanke nyimma mojede kati ni xanne mene mashallah anken xanne ngo boné go no mu joti ngankat siro ngankat gil ni xanne ni xalle ke siro mo gom duna de go to ona du fay ya jare wakati kinyo gan kawdu fay ni daga terinke réseaux sociaux ku xanne su gano gana gri masla nga ku gan ka tel o ku masla nga ku do ga fitnene wallahi kuy telle o kuy me fitnana o kuy le nay kun telle ya oran telle ke mo gan ci gan telle horno axinu ku so xirkat dejonga ono axinu ku so xirkat jomunga horna saf gebe ngara debe suga e sefe nya gebe nganunga sefe khabi o gana melu gan tu walla king gollen nyan ken debe zame parce que baron ken ci fa batto ka konguta on ken fa batega kongo be suga nan tuwa onko be suga nan ka palle manjabi na me fitna na me ka na me hayba na me koy duna golle ken palle ba golle ta falle so ni ngon ken nyako na to khurna se fe nyaaro kondo khurna golle ngobondo na ka telle se fe ngana fungo golle ngawran telle kuriye aranti nyana yago tefi se fe yani kaga sigi se fe yani debege sigi se fe yani kha se fe di mana digame go fali ngoga ko ku safano meni dimeni soro ngono na to qoranga anga qelen to ganyimme dunamiere se fe manya allah se fe manya ta ko no ko be khaytwa anga na se fe jomu ngo allah ganda na kuru digame be nga ko ngana nya digame ga soro nya sollo digame be nga ko ngana nya digame ga jamanya kappa digame be nga ko ngana nya digame ga khanu yaron soro naka ibe ga harnya ken ko ngana ya ta ngaklen to ganyimme nke gana digame ko musse batilin chombe ngano ko ana putinga anati katine ne ngille nyan ana nyinketa so menya ana nyinke me fayin chom kongo bawon sumpuni ko amko be lenki sumpuni ko sangana tan na fayinde ndebri isumo ko bane duna besuga anna tunanta fofo ga e fora anda wosu anna sagena wosu sama kento xinte nyan guman lay kerne guma khasel layda khasi selngel lay sopna na nyimi selngel ka ko yimbe lay bi yimbe kamenga na taka kala jinka fanke layda fanke tunka ko ke allah banan kata fanke nda fotuna galla galla da donc allah na kam malaga fini ko debere khorondru ko to na fitna nya be gere antu wasana sokhida antu wasana gajang antu wasana har fitna polomani kha fitna ngana runa surona grina to har fitna kri fitna manya kha abada fitna jomunte ogana sere wona girda batte kuna ke fi kuruna bonondi kallen tire ni janu nyawti ga khatana kallen burina jinin kini kudo sornanti ndeysani manga nya waxantang sage mbedanya dunagan kunu gode kergi yigan kutun kinang ina siranne angana nya sere nga kanya suroni fogam makanga kake inti jel nang tikende in fera nya nya gri fi buru aray buru lada buri goronan kamma kudo nan kata dakkani ku fay sir lenka ngana kani kunu kompay lentre suga kana sura su tax gunne soni kentu wananti nyini debe annina surwa ono tuwanon kutana oni kana oni sigina iduraku digamburen to gant ko ngotuwanunda na burgumo balliya i kenya nya sobu bi khana gri ina khalifa sortani dina golnya do me fogi maka dinan tigna do soninke bawontin man nangana sonin kentu andanda golnya anan kasida kuna anan kortina anan burundina horna du fay keto ku banan nyeke yaxen kam xanne igatni soninke xangem gebe yey o gana grotin dina kuma anne goni meside nya sappa fana sondo memanya anna goni sik almama ko meside kan ngana ga kan no am mere andur kaneng bono mem ke gante ona khirsun trindi khirsu gubante sugay kanga aranyan sububu kamre mo ko ngabon nke faabu tu neena walim faabu gore neena anyam mere ka nke yaxen ngandallu mu nyar ko angana gril ker ko tammi so anni ya fotoni ngutangi tonton debente gu il ker ko tam manta ko ninke koranya kam mangi ke fobure ko ngani ninke khasri nyan fonting nke ran tanken kan ken kam
nkiran tan ndoro ken kamma duren karon pilya ay nyana khirse nya lemne sere makasi min nyana khirsenta asun kawni ndoro lemne be ganon kinal lo khona linganda am linganda kenya aka soni ko nyan tangana khirsu gubante suri lemna marambeli nyana yitte parce que ngana khirsu gubante lumnum bakka ay ganya marambel ni gal lo kon sere nam barro ko yenya angana imulana dore kita an cikka place nya angana grand place lumnum nan lo khona sekra ko ganto kono oga gollu be ganti ko meda angana itnangana ngollen ko yogoda anna khasda ko la sonde mamet makh annan kuru angana nya dina lamani an kite be gam makha baganti makta ko jama inin tugana 2000 euro messi bonyan parce que anyana yogo godent makha anan ko ni kenga har ka gam makha nguma tagana khore ngin mu hakam angana ko khabila no yogo yarant ka kime tagana ayanyan so baba nan ko ni haram rem me foyogo yan kurna kamma an khabila no antna horna jumu nyati khoron ke fit sumpu fofo sangatu nan khabila ndigami nyan onanya khabila ndigami fofo sugen su bana yimme digami har wara bana digami khabila no itella anduna ke kebe gan bani khibari tanna bangande khabilan tunatu ibe gamu dunge kenga inata marambeli nyanan amanyante nyan ante fotu an kawanti nyan so suga fo yam mahangantu mun sere tunu ser suga dulenga nga haybe nya bagani soro nya bonondinde anyi me haybe go no kenga bugu dunay kucinanga nan ka pale mon tutri an tutra nyan na hayba an ngaybe nyan ser suga soro nya haybana an ngaybe ko tandu gan gambaran nakani bawna Allah anti be ga hayban na ko tay khana ngaybana khorom ma xamme haybaro so sonin kam khorom ma xamme fitnat menenu fini sikki dunay ga harame men to xe njaran an na to fini sikki bani suran to xe njaran ken kanna fi fana anna burilla an to xe njaran parce que fo yimma serenti diminna roni nga kemme garentey seren yogo na bur gumenya len kam passa hôpital nya batran diminna tang anna bur kran tambagandi diminna nga mantang serega mo diminna la ngal Allah ran chogono hôpital an kat mane bakke Allah ta mahan anna bur mutu anganya nan to xe njarande fo annati inin ke roko na nabure ni maga nabure ke nokso anna siga na rono dunani njaki anga mammo to an kasar na falya annabure lan tanto xe njara walla ran to xe mi jara maka jarte annene la an to xe njara na angana mo maka se fe bur memen no Allah se fe bur memen no kananya gija na yola no parce que se fe manya se fa ramre me fi sikandi be kan katanto xe njara kenyan courrier afayo ko ne nganta kant kren dunale gangaba ona me mani ko na me fabnika ona me korto ona me debel ona me hasda ona me hayba yogoy jeni ni yogoy garana Allah fay kam mo tunkaako kondo ma se fe xanne mu ne tek aga susu trinkan ko tangana gan kitin ken ko hadam remme il faut gibe nyana nga and wori ma se feta wala kuuri nyana hadam remme to xe njaram se fe kanda fam selen nanya kurana nya fini goni makatan nanya khabila no ko sumpu no ko fofa no ko ngwa fofo ndara no ko no ken kutenga anyan sobobu nyimmea anna dururaku manna du bonondi seren fo gede wala warandanki khorna bire ko na ko watu mudara go ngakon khara soni ko haybe bure go gato kanto ko mera yaki mo on sa ko sinya futun keme ujune ganta makanti xare kita milo nganta makanti xare kita ibele nyakhre ngante legi len gam ko na jukku am ko na mere mo ko an ko nun ten mane jogo nun tumaka kangun tay basanin tay iramun tay andaraga mene xawancunga na kewol waxandu mo ko mo nyaagu xa jukkun tay kemman patakente alle nyakharen ka gani yakhana ko ani trena keke furu sangal len tagan tuwaq anga tuwaqu aga telle legi am kon ken kan nentam kha jogo nu mu farampura kan nengang parce que lenki ser sunti simmen du ma xanante jukkube gi ma xanan qaw farampurona kemene ni yakhin ci kemene na to ani ndi man ko an kan na kebe gi ma soronga na to nam ma yagu akha ne xamam ko ta nyaagu nyambru duna yagu khorna jumukin monakin onaka telle angana ni lemna ko drokoto daga tanga kle makata tancembe sembe nan jamana na lokku mengan takandu bagandi Allah no tango buru ku be garo batte sasa khoron drokoto oranti len ganni khorna me mugu oranti len ganni khorna me raga bani oranti len ganni khorna fitna lokondi oranti len ganni o moko tuwanon ka o mekhi roko oranti len ganni lenturu be ni ga kaninga khoron ci gewni dema khoron nya suro ko me demande ona yimbe ngana ko mona suwalle khoron mak jinjox yumbunga dakani ko hinne duro anne ko nyinan andirin takkanno kharlo mu ngaji wadi gunne anken na kannan kan ken kam yogoy kompeno kamenga te rabaka khanu elin minna anken na sel ngen jora kompe timengrin ake sombint maka khanu yanka igana gri kati mente mene manne godo nyan maka kati ke lombre parce que fonta jiba kundi me ko ni il khaka ko ni wani fini be gro bonondi ko wani fini be gro to falle gundun ko iya xem paga kadun ko nya kan gundun ko nya kha gundun ko ku ya kan kadun ko kuro nan daga no nan tuma hakani kulen ki sar suga gunne yak ngango gudo ko kati gol nyang bantu gol nyang fo kati ma ken onda me khri khalsi kan agantam ma onan ngar fon no ken tan yorundo men kha serena serella ba katanga tirna fo on patati metrina me jema ke am patanta kha ona haram dem man tara ko pena tan na war kani
angana na buri ngar kani nan tara ko ngar falle fo fambono Allah ntonya na buru kanna no ngasra ko nya wala falle korondu ko to fitnante fo suru no na fitnani qata kuru zo so no na gajanti wora khoro masla dome me fami mbala ko ntey masla mbala ko nyane an ka palle ma sefna trinka agana du tan kana trinka kana sefi oga masla ngo fonne to hakle oga butte ngalla aynan so bobo gankati memuk ka be suga swenti sondo menya ana memuk nya khatana Allah ga no tango yimini wani mangi kin kay merci Demba kani ora ka kunyi Dambe FM tenkanda no harsa wakati nya o menyo geri emission jopa hene suno lenkoro sara ko be nuga dome nyi kawana fogebe kuna kada ngeni kaga kawana famu surtout réseaux sociaux kama lenki khirinde be gamma kati soninkara aro konsa ube nuga maga yo après ona anya turunga ona émission la kentre parce que retard ngodi honne ko ana kundu nyai kenyane kume ngone turengara komo gobe anyo kura soenga ogara duwa Dambe FM arajon kanno konde kuminda ko demidigam Dambe FM ka kenni kebe ga Gambia ya ga ko hay nda émission bara ko tangano ngani yo alla kita kadi ati oga kinye franchi ron konni mi ga liti reka kallenga yo duna sono trinka nda ko ndiga ke jungaru ngo kubenu ga renan to ko anko to so dun ko ju kenyani ga do khiri kempe warja kenyani ogara ki gabe su ko re nan dora to ngunya ko ken khahe odiga mutu to akon pakenye anga kebetu anaka oto oke ga hake soni ngako kesu problème ngano gondi anga tan nan trinke mangana tuyi ko tabe anga to akon anar diga mukata soronga kenya na kanchine est-ce que anga kento akutana anga da holle mbane kebekita anga da daru wari ken ko sorona ngani ena du mun nata mun na hatay maka tan nan trinke manga yana kebe antanya na kinga tuwa geliga di bambado makabura no ko kundunye donc kenna tu nanti maka tan nan trinke anga tu wakati banar so on kawandi keneni urollo daro kebe ogara ko ogara so linka ko kebe ko oga tu mo be wakati mo nangani kempale diga menga bongo maka parce que ganninga haru kanu kuna tu nanti konka sa koy ngakebe kunu Gambia yana de bunchi khirsu ngane katam mishirenga angana nya korosin daranga kibe hay kana yan kasi su kibe hay dabate kenya dabate ngani hay kata misire kayde igana kinye misire ke arampana layni hana gambe ngodat layni hana arampana ke igan kasa memo gobe anna tan to ko arampana yi de ben kursun pay kenye khirsi lanu nga layni hilani kharo mi batinga mo boyta lebunu nga mal garenga misire ku nas mo su salli kara yero gari ro ganni nga anna tu kenya ngo diga men khanda giri on tabasa gume hayni on ta hoy ona khirsi ke hayni ala yanke dikamo khirsi yanke dikamo aganati kebe ces derniers mois awa autorité kenye akaga benga be anona hana yo kallengi misir kuno gonde salle ngana sigi biraduro kebe gano ngani maga sigino de waramba suwanta gume go honno banna yo go honno ngani angara non igara respecti awarni o bennene lungante go voilà akaga mar su salle ke aga benga be anta adajo pele kude ona du ko honne alli ganni woni tuwana nya du kenga ganni woni de ben christian du kenga kallenki ona tuwana ko banna nya du kenga ona basa suwanta gumonya du kenga tanke uka continue kunyai kana daga la khenta di o ile do halleya parce que anda wardu habatinga kebe ga magalengi khumana rawen anta maka ka haga dan ken sirsa oke haga dan chanche haga dan annun taka ko arabun lamma gannun ko manyi kenyatu ora ko akhinda ko diga muno yahi en ka karanga na kembo nambe adi e ganata ngani yakare nyaki siringen da higabe jaga ara hita mamungurai siringen ta higabe hibure ngalire mungure anchar nango tin yakare yogo yahi anke ngana ma haram pro anke ngana ma hoye ko man khairna kenye khaka ke khairna khadam ben khairna ken gondi ke ho hulli haram parbe so wala dangini sakato ko nuga europe est ce que sunu yaki honya ba ka lengire mu ngara kebe wari tribunal nga police ki tebe ga so ngo ma lengi do yakare mbatenga agi habade ngana agi ma dengene continue ko na iranga tin ko nyama ni kenta ngani nampa bakiri kite nga police nkaranga ti yakumba tenga ke kungaro so nga kono siro na minna taimu mo gonda ngani oranta su kono ka o wa bono en ngondi ona alla nyaga alla ke makuru ho da barni ko ngara ko mo be o kuku on takati ni onni halle na daga halle do ku jikku mi do ko on takati non daga ka bono yiki nan kepe o kudo ke jikku be o ko da honno wutu gannin ko ndi o kan tamu ndana daga do kanon ko matinga o ko na kende bar harde be ki ke sununga o ga fo ko ren ko ne diga me nga be batinga mo be ka khirsen nan diga mu ka fa min khirsen nan diga mu aga nati ke shi ho sa ko le man tambali magati non non yiki na 50 watu bana aga nati le 15 khasun nan tugana magati non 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 ngeli la 29 ngeli ngalen tugana donc o ko na mare ke suna ya no gondi respect d'abord, après on verra. Parce que tant qu'on n'a pas de respect, le risque c'est mauvais. Donc les premières choses que Angal me indique que jamane que nous rencontrons, jamane tana Europe tana nous peut go trinkana et a indiqué ana dambentu ana d'abord. Franchement nous d'abord. Angana ni met d'abord wani anara kata yoy.
yo kan ngana diga mutaw sunati ko ba cilimba anda gi kandiya anda di yakku ngariya anda re nyagare ke wara aga borne aga parne mo be ya donc andi ga me kay asiren ni xanji ku nyaga sigi irante gollin tay voilà donc kenyeni jikku sire ana hisre nyartini ana khabaru sire nyartini ora kya kita na ko nakada ngani ko mi ngare ko nakada mo be kado aka nga dome alhaji lalia touré na mbugu sarde bikini kene ba kantora aga gambi kantora kenya o mo ga imira utei oro sire gorun ngara me bogos njay yo mawari kenga nyana xamma to mo kenni gare ni demba mawari kemma xamma digan ko mo kenni gare ni ya ga ko ke on parle pas yo on ko ne ga na utul linkiya sallahu o wadome anyi ma kontani nga ngara duñi dambe fe mu lenki ay leñe ma kontani nga nde soro xoru ngara meñi ay leñe ma hakla gabo nga nda diga mo lenki marami mu na utul linkiya nga golintiya parce que ando sere so bu ngana kahi ana hiso be bana walla ngure yo kenta sallahu o kontani ngara duñi lenki wakati mo ngani wadambe fe mu waxan warni kanada ngani wadwana kada ngani alla kana kasa gonda bari amin kaga lay dunay kundunya lenki xani tibabu nya invité lenki inat o talan changondi dunan pinga yo kaga soni ko nya invité lenki kenya arsa mayo anya asugana mayo anya filu turana mayo anya wayba anya soni kenga o xane kenga tasanko maka anya soni kenga humbe ka soni kala muntu ni kumbane sallahu raka kitana ko daga ngani na wutuge li gambia na lawra jamanu kutenga o waktirin kana ntu kuini ke wakati ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kani bogos njay aywa kundunya ni monsieur Touré namu oy dambe fem oy khati gana oy khamamana khagdo invité o gari yere ona fonne ko soninko nga ino terinka kempeti nanti tuwaku kama gani kenni na khide nya bagandi soninko ado kenni oga wandi jamane ono lada ke ona wurginditi killetanai killebe ga ko rajonka wala telenka wala ke suni asuke fini soninkara wurginde nyai khagdo invité khadi ona masla ona foko o kapallo monna foka ko o khana fokti dibatte parce que adam remme am timme wala digal legeru be nge ma nge diga mon tilato no kekille komi erndo raga wala donc ona la tiga ona la mama alla be godo su ko ferlenki monsieur Touré anyoma kay soye o da gomru meñire ko may mbeer ko mo be o remetu no numéro ni kinemay wallahi parce que soni ngrale nga fankana nge beñana sikana nge beñani mais toi roi bogo na wallahi mais o gona ni ko plateau ni meni o gide berni kenal la tige nyai o ga me banan tunu filanding khadi o ga toi ni kinemay bo ke digal legre be nge ma kay katti soni ko Kenya soninkara khorona njille kati tuaru ona njille kati oyimme ona njille kati olada ona njille kati o khanne hadam remme an khanne agana dugutanga anduna dumbire ke me ay bonno Allah harani me lay bonno dambatte alle me angamulla anan kande fini fili warakane khomogor ko mobe andina ko e dina ay remmen nyaxonga ay wuñini dina ay remmen khalifa njirondini dina ngay remmen marnanda ngay jikundinanda lada ay remmen jikundini ay marnanda ono jikunga ona kino romu o mereki toni kino romu ono xanne ngarangu romu alaji demba adi digamu yogo ko fanake munna fanyani siri kuruye ya soninkara lenki o gamulona memugo o debu nogo o memula ona memugo kani nogo khoronkuru ona diga ngebe ngara parce que diga ngebe be munna fagante khairi ndanogo kuriye goynonga munna fanyane arabu nyand ko nanti inna sukuta fi ba'd al akhwat hikma kuriye wakati yegoni kite nyani man kiti mbosoni parce que ngani ngedo aton kadi mama gaku oyime mama gaku sikki kiyendo ro ay makana ay mbaba kana ay bonondini nge mulinda ko nga mama fayni est-ce que wo kharsi mama diga mo mama danga ndiga mo dango nguri ki ani diga me parce que ag bono bid fana ag diga mo maja bi bid filandi maja bid sikandi anda so wuro awasimen magati khorjom fare sallallahu alaihi wasallam dallo kharangu ni kemmewo adi takhalle ma
taxalle mangni ñingan jo xaful laqe suba fanasu ani kangalle kan cella ani kangalla qencella na daga ñanga ngutara jo faare kangal laqe faare na ñanga kewtu ani xallen kaf may akina daga anaro ganqoron roxebe antu fofu ko ngo taxalle makeda ma kota ego taxalle ma yahudi ñani wattendu kotu wattengere kotu faare ngiri amani ñanga goxi fo laqe ati xoju dungondang ati allankome lenkide amanyanga joxu kangal laqende siginan daga fay gelu foagaye agro aka ke no ata xallum ke geli aga agro kan no kanjuro ngor wori ikawafi ikulle sime ake oku ka gumenga kamaga ke tora sunyane kirima no muro ku kan no fari sallallahu alaihi wasallam ardu to atidanga atika gumen ne minni tay fonno aywa ata khoy jomwani ita ya musaha arokati kagume ngir wori manan kribe katay ani saqawate nya grataxu parce que anta nabi mulla sallallahu alaihi wasallam barante nyane ati farenda ngand man murnire farenti iranguriya parce que hadem remme and fini ku fillana xabada kalle ado bire watte ado saha igama ngori angari nyanga njoxi folla xengelenki itala nyana musaha lenki naran kanta parce que ta xalle maynang angata ke ngana digame be ko ay me anyile gol nyanga digame ke kamma akingir fofo ko ay me birina kamma kenya Allah khabigir agar fofo ko abirina kamma parce que Allah tolngon tinyane Allah jungun tefe angir wori lenki okor me famunu parce que jungun ta ko nyango bo maka junguye goyno nga nabure junguye goyno nga na angiji mengutu kamu junguye goyno nga parce que on tongu mulla junguye goyno nga on tu sumpu mulla junguye goyno nga on tu taxalle mamulla on tu kapalle mamulla on tu akhini mulla fare sallallahu alaihi wasallam agari ken digame ko nanti intetu ma watte nyandankita kenya ni garan khanta itaxalle manyananga pasay merkwati man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim jarahu ibegara nyang tongodi tili xaman janko taliye ang tongodi ta alla do li xaman janko taliye nan ta xalle mandro xaranta xalle mangana nya gal loxono angin na doro angin na haqlante nya kin nya fumume angin na maganya fumume dambate me angir wor lengi gajange ngodo bu noxo parce que fumumu duru nya ni ga gajange wallahi kenya fumume angin nya fumume xa gajanga me angin ngere tuwana ake angir simunan tuambili fe angin nan kuru angen di tuwaxuni ngubon kita gelu qur'ani no qadu faren digamu golnyatu kunga akuru yang ka falle xa ay dungenanda mais yahudi ke fay ado fare legri nyaman ag giri ag taxu ag ti fare ndanga liman muri fare ngir jabi sallallahu alaihi wasallam fare ngiri na kawandi nanti hadem remmen fini ku fili anaka ima wori len kangir nyanga joxi folla xeytina lampay ita xalle mananga in xawan doron wa in xawan kurosina intetu kebe gang ta xallema aga soxor na xane nyani watten soxor na xane aga di kitengu tukamunante ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadur rasulullah atungunita allah ayile gilli watten xadi a xoju dunko ayile tini ka dunko a sunan tunguniti fare adu dina begeri tongunyan ma manene non jara fare kuruwe a seberiye ada munye oti silami ni nyano yi allati inna allaha yuhibbul muhsinin allah na fisir nyangano nyamul inna allaha ma'as sabirun allah subhanahu wa ta'ala kifin munyano nyai seberin to et pourquoi ku silami ni soni ngu duro ga me khatana kat misidu gel fajri sere suga ma ko rinati kati fulane andi funen jama fajri miside man ne sere suga antini ndimpune na mesama oga tengni me oga jumulo no menaka ona nyabane ona nya akhibane allah digo ati nanti silam e mu'min ni kusukof manto asu akhibane ni innamal mu'minuna ikhwa mu'min ni kof manto asu akhibane ni ona njirondindi o akhini pillina khanga iganani gajangi ngina kha melenke otinya akhini pilloni gajang oni wara bakke meya ona ke gaja ado ke na khoyti na demba safa touren kamma est-ce que demba o aganatu nan safandano ngimaka dembay kan gajange ay touré ganatu nan safandano ngimaka est-ce que touré kan gajange mais demba ganani gajange ngaxi demba
wuro nam demba mulin khirna demba est-ce que ngatu nan tanga kebe kam fusrefe ando touré ngore may durxoto yillam palle touré tokono kenta na daga kat touré ngay na tu inde xat nan tinga ñane touré touré andi ngoko ne ñanga ja daro nya talla warno ndiga ma danga Allah ndakita ta xame filano and ki wori kiyan xaw ñane soni ngray ona ko daru birana lenkino xonga soni ngo ngega xirinde be kat li soni ngo ado ngamula na conseil bi kini soni ngo xoronya kurano xoronya seberinto xoronya munyano ona tunante soni ngent bak soni nge wallahi Allah subhanahu wa ta'ala adi ay nyankandi sere xalante kento ngu girndini ati ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum su'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum khasu fo dorondo Allah bange kebe kanna Allah nan ko khasu me katike njubujiri Allah ko nanti duna taxandi qabila ni nyai couleur ni ado khannu irkende berdo manne kudu xana ko metuno est-ce que soninke kebe gatini nti anki gatini di har kenda gir Mali ke gir Gambia ke gir Senegal ke gir Mauritanie o kuga musafandi medanga est-ce que yan xaw mega jang donc o gana mega ja o ga konu o konu mey walla o ga safandi ni mey o gati mbinta xay nasere nyi mekri ngam mintey est-ce que antu xini dunaya ibe gana nyanga kan Allah annan sere haran cumputin tenga nani gajanga ngaxi saxe fabe gajange be gare gajange ngeni durxoto angaxi laga tanan taxi batte xaraga nay tonga maxa tana gajange toxono parce que allan kanne ayana sukamma wallahi angel wori lenki doroye be gani sonin kara kamma ganni mallingon ni sonin gondoro khason gondo doro fullundo doro wolfonindo doro bambarnindo doro alla yimmedo doro oga fofu murnade kinoyi ari manne akite do manne batte Allah kanne oni sonin gonni kanna Allah parce que Allah gar fini be xotondi sonin kon konu kenyay sumpu axaxu hinne ndo demander ya do sutura ikund ken xotondi mena xanyay parce que irmugo irworia igar fondu be xara ibire kama o kulengi o tuwa xunti ñemene o tuwa nanti ñemene mais o xarambeli gebe wallahi parce que tuwa nan do xarambeli ntibana ay lengi anna sire ngorana kitabu ana khube mu man paga kitabe me afa sumpu kutini kitabu kuno gonyay kengebe Allah gadu ko ati ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun yemu ku beni khagu tongondi Allah man ne khaga fonko ngo kebe khay megante bakata kille buten khoro Allah bange khana fonko kebe khagante kebe khakunyi me banti bakati akille o kuantini qur'ane onati Allah onati dina sunkaso on mogar mesama ay khumbenani sallenga ren khumbenani mais est-ce que jikuni ko fanqe i khana nyakundunga est-ce que on ke fanqa nan ciro kundunga ay est-ce que fanqe ona me famu ay est-ce que fanqe ona sumbuni ku tofu est-ce que fanqe ona yogoni kurondi est-ce que fanqe ro moni mara dome est-ce que fanqe ona soni ngara sigindi dome mais o fay fanqe na ga soni ngara karan dome ti jikubure ado merekiti bure mais khurane ça veut dire oga kebe ko ngonantu khurane a garenya na no la khunyanto sondom anta sondom men hatte oga tini Allah oga mi sama na gati misudu garenya anto sondom no la khunyai sere sugate Allah moko na Allah yand gare ko ibe na nyanga kanna Allah an kanna fi bane ay an kota fana be an na karan an qabura no kebe igana dore mbulankama sere suju nanti kala sere suangu nan tankalla anga tunan tankalla pourquoi anga fankere do duna fini mbatta anga ti soro ngomdini anga soro ngal liga ga jangatelle khambane soro rombane soro akhi baneni donc soningo khoro nyillo falle wallahi kiani ngema nga kongo ndiga mengilo trop non mais xana yam bi marita Allah ana fange monsieur Touré merci beaucoup ana fange Demba merci Demba ewa digal legru benu go an khamaga digal legru ntlato no khoromel me ko itendi nimu parce que itengo fofo bele ko kha aga khonu ko taso nimu nyan war donc gana mel mo ko itendi nimu ay nyan sobo bona bire do me ma bani sanu duna wara parce que ser suntu bi abada birana ambren kat kota digal ser suga nan kana lay duna gille mi tanda duna gilla ga nyinere anna duna nan gilla na duna to tel ser sumal la ga duna gille ngi nyinere donc khoronan ke fi ko itendi nimu ona tu nanti sire nyana ni nuna o khanneke ona me yamba ti jukku suru ona me doro ona diganturu ngo meda khoron tiere meda te fiso
khoro maha garo sitime khoro nyexi meda o maha ne jikke bonondi sumpundo kebe sarani hinne lenki hinne nga kara khoro ndur ko ton ke foraga birandini furiyaranti nyana birante ha fo danginte wara fankano ga yillandini bawna alla ngana dur ko to maga kefanga angana xenke ngara alla kap dur ko tonti sincinga do bore laga ar kampon ko tatin kamandema atu kundu fati demande ko me nyandantaga ndi semben kina na ferendo ara kina haranga nya fo mume angam har kat sefene alla yonkene bore ngiyonke sintingen kaccen kuta daga kem ku ngasre gana so xiji gana nanti alla nyumu angal jigana ke kemenen tan nyumun khangana yonke magrandima o gana jumun kanun na jumun ci fonko na jumun gollende be na jumun tantara malagri jumun tagri sebeti o gana alla wara na bunenya ko o ga bunenya ko ngomeda kiyeke fu o ga mi fitna nyan to koyere duna legere ado fitna nyalli ko me sunambara fitna na fo amanya ayambire mbonondini ayambire to ko falle ayo sumpu mbonondini ayo sumpu to ko falle ayo khanni ngalla falle ayo ko foni mbonondini horna fitna kata ayana gam pasangunta odo menaka sonin ka khunu tebedo jogodiya angana tebenti fi andi ken jogode nyakam kha ado sindi mene ken jikke nyambono jikke ngana bono fogebe bonno it khari mbugu deben no ko makampalu it gidinta deben tuga sikka susu taru iti jikke bono gidinta nya fogebe bono parce que khari ngana bugu gidinta nga jikke fogebe bonno horna hakle kita horna kismani mere mo ko nyumpai ko tay go lemne nga ada daru kita di nya kharaga fain ndesan ya khanjim bogu fa bentara lemme ke wuye mana ati mpaba ngir kita di wa fay daru kita di nya safandu ngai ne jukku serge be warano ko safandu ku agrin ke faga nin condo men kawondi kinyandi nya khanjim bagandi kha ya khanje ke khabakke no ko ndanka fa yim kutanga har sari yo kha ngakke to ko fa bentan na kutim be garanchar ati mpaba ndaga anyi kitabe ke no ko jukku serge be gaye anke ambada mu ko yinge ambada mi ko ngingera andin to ngumanne lodo duna nabure muru animbrandi kitabe ke khano ko ngir warano ko iti dinal laka amre mo ko ntirondi ancumpo melay digambe ngatuna ko khirsundoro taw mo ko sire tigitan ne fini ngam ko yukongo anna yo kosoro iker ke nyawali khambara mo keko ante daga nabure nyamuru ka horon taga duna nan tangen kebe soron nan jakki anna so annin ke brandi naso dudo nabure khamu jukko ko ngabara ati mpaba ker dimina baga fa ben tiginte ati lemme duna le grenyan dingoto ngi yampe murna makh nalla sogo saganga harando sare bawnu tuwahu banet sagarna misal sankunte khirsen nakete lebne nakita allar kinan mbeti dambati angakto to allar killen ko nyimmi irti gair mama jaxlem ne goyno saral lantu marna kimini kyan khibari na amara na siro alla gan nuru munya suru bi ni gamerene ana nyo kumre wi feti on ko awto gi ko soni gonda Mali Mauritanie Sénégal Gambia soni ke ga lolo bango bay khasakadan tudore yam pogebe ona yampe muru o sara non ci suma khayigo ke fi yaxare ono mani tiga no fabni tiga ona la bannan tiga fanko kube ga ba konti tugana tubabu ni kuran facture nya tugana ijian facture nya tugana khalanda kebe kinisere anta tugari dukku an manne dukku beti mo on posere khara kha metan dan dikina ngombotu ande botu amma botu ay kinnan khatim botu khumeni nan tugana so alla gan no tanga no kisi e duna masibu ndo musaka na radio ki wurgi na yamba alla gan na radio ke faga tigidim pakke alla anta fam paga parce que gana fam paga fangi na kaw fangi yankana ha gana gidim paga har hasinga na dampu tanya njogi alla no tango yimi soni ko soni kan kamuka lo kamugo demba soni ke salam alaikum wa alaikum salam kyani mare mo soni ko khagiri kebe kita lenki kota ke kenni kay lenki duna masala ngandi alla gananya wakati lunto ngondi alla gana samediri ko yo gana kebe ga kita modaga kinyagai khana yampo maga o wakati linge ko assalamu alaikum